To aphrangsi neli 26 nong Duar Bagori APHLC ameiphu mate nelitum dak Karbi Anglong along APHLC klembang lo. Lasi neli pini dak social media pen ithe theni pachiniji do. Non Karbi Anglong along APHLC a-party atum a-symbol ke aphrang ke lai arjan lo. Sarpi sarpo kebi kethe atum ta chinilo. Tos arjan pute J.I. Kathar lo pu. Sitame non abang kalilo. Lasi non abang ke kisi arjan lo, hala ilitum de chu kecheng tip tip laso kisi arjan lo. Lasi laso kisi arjan alongsi ilitum abang ke vote jok nangpo. Laso vote kejok ke nanglitum abang kechini nangji abang ke lalo. Kedamtang ko-an lone vote kejok atum. Je kechinine atum sarpi sarpo atum, pen sarpi sarpo atum den delo. Penang an riso ejang atum kachinine do. La nanglitum hala EVM along berdampo, la tit puar kedopo, nanglitum vangjui titi. Sitame non abang ke la kali. Nanglitum abang hadak EVM along berdampo, tit puar kedoji, tit puar kejutdet pen nanglitum kejok. Kisi arjan alongsi joklo pute nanglitum la haladak VVPAT haladak a-symbol nangklangji. Nangli jongsi kisi arjan joklo pute nangli la ber-et pen lapu tit puar kejut-et pen dochotpo, 1 second ne 2 second ne hala nangli kejok a-picture mate arjan nangklangji. Laso arjan abang nanglitum chinghong kangtu. Laso arjan chelang kang-et pen to nangli kejok arjan ateng pen hadak a-picture nangklanglo pen hapu arum chiklo-etlo pute anle nanglitum vote joklo pu nanglitum chelakha pontu. Kali la nangli kejok ke kisi arjan sitame nangkeklang rong ke mir apu ba aripak ba oso chihing pute ba torchlight pute nanglitum haso menmen amatsi hala election officer atum aphan ba polling agent atum aphan nanglitum direct si hadak abang ke counter dun nangji. Je ne kejok ke kisi arjan nangklang rong ke pudum phur ba ripak ba oso chihing ba torchlight pu nanglitum hadak amatsi hur chodun nangpo. Athema ilitum amonit ta hadak doji, agent doling. Out agent ta doji, ako in agent ta doji, lasi haladak agent atum aphan nanglitum complain pinangpo. Lapen nanglitum kejok jongsi blank pinak vangjui pusitame do tahai blank ta. Lasi nangli kejok kisi sitame hadak thang a-picture nangcheklangkledet, arki jut-et pen hong chot ta nangcheklangkledet pute lata nanglitum complain pinangpo. Lasi neli nanglitum aphan pachinilo pen ithela. Ako dole BJP atum khelari kuri lalo. Lasi anuttin arongtin 26 constituency do, lake arongtin. BJP atum kepathuthu abang ke la pinap pinap dik ason election po pute nini nithom aphrang, arnisi nini aphrangsi tangka keron ron. Pinap ason vote jokpo pute ningve ason pen tangka ronji, kalite tumi ningve ason pen poisa ronji. Lasi arongtin sitame non abang ke CID do nangpo, komane tangka kipi, komane kether kehap pen jongsi theklong de video tuli nangpo, latum aphan, lapen ke apoisa kipi ko anta sok lang, photo thai lang nangpo, pen hadak amatsi photo tuli plep pen amatsi social media pidani pen la sumri aphan ingsai dan nangji. Kedamtang ason ke BJP atum gadar kekuri koson ma thekdun longlap lo pusi, badu a National Party atum sitame tangka pen rong aso aphan atum aphan vote namdamri, therdamri, lapen nangthekdun longlok lote nelitum abang nangneplo, APHLC pen ke. La-an pachinisi pini media along pen Karbi Anglong arat aphan anta choningrilo, je ning ingthirjir pen le vote joktu, pen ning ingthirjir pen aning klarset pen le rong rup atum atok ano atum anta vote pajok longnang, lapen ke monit atum aning kehang candidate aphan le alanglitum methang methang le vote pachejok rem nang, ther nangne, ham nangne, tangka maha pen nam nangne pusi neli choningrisi neli lamthe ingthon kalo, kardom.